Igadi kaMaggie emibalabala. Umbhalo nemifanekiso kuSalina Yuni. Igadi kaMaggie inemibala emininzi. Ikhaphetshu liluhlaza. Umbona umthubi. Itumato ibomvu. Umnqathe uorange. Ibrinjali imsobo. Amaqunube azuba. Iitapile zimbala umdaka. Ungayichaza yonke imibala esegadini enhle kaMaggie? Ikhaphetshu liluhlaza.
umbona umthubi, itumato ibomvu, umnqathe uorange, ibrinjali imsobo, amaqunube azuba, iitapile zimbala umdaka, umsebenzi omhle. Isiphelo. Moving picture books, magically bringing storybooks to life.